Алты йөҙ КВН командаһы. Тотонығыҙ. Айгүл! Әу! Біздің командалы артық кіші бар. Звукач! Юк! Звукач түгел! Бұл мен. Кім ол? Құлдар өткер! Бұл ограбление мәлі? Yok, бұл Башқұрт пати, әмін DJ Фати. Бұл әмін. Артық кіші! Хәммәт башлайбыз. Әлейсән Бауырхан Мазитова улына Илнур Бәмдәліш төп исем қушқан. Әбіді лифта болған хәл. Һеҙгә нисенсе ҡатҡа? Миңә 6-нсы ҡатҡа. Ауыл һауынсыһы Мөкәррәм әбей ҡул биреп һауыл ҡорашҡанда бармаҡтарҙы һава башлай. Шулай итеп ҡарайбыҙ, ауылда булған хәл. Қайттық мынау ханымдарды хабар тұтылар қайламай жүрген әш! Кида қалғаным, сығын әлі барғы заманда. Сығы. Неме мұнда харықланып бүткен тегі долай? Хет, бейінегідмі? Бейінек? Йырлайһығыҙмы? Йырлаймы? Неме йырлайһың? Дима Канифоли Кеша. Неме? Дима Канифоли Кеша. Дима Канифоли Кеша. Дима Канифоли Кеша. Шулай деп беден сығышыбын уртағынаға барып етті. Айгүл! Айгүл, қай кетті бұл? Айгүл! Әу! Сәлем әйт! Хөрмәтле жюри ағзалары, был ҡара коробка эсендә нимә? Белмәйем. Башқұрт дәүләт педагогия университетының спонсоры. Данил, неме илайһың? Һинең өйөң бар? Бар! Һинең
Машинаң бар? Бар. Һинең ҡыҙың бар? Бар. Сәу. Йыл һайын сит илдәр буйлап сәяхәт итеп йөрөйһөң. Йөрөйөм. Нимә илайһың ату? Күп теймәһен. Әбеҙҙең командала Айгөлдөң тыуған көнө. Һин миңә нимә бүләк итәһең? Кекс. Ә һин? Кекс. Ә һин? Мин торт бүләк итәм. Торт? Тортны әйтергә! Ә хәҙер нимә? Кекс? Гөлдәр! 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 Шулай итеп, беҙ үҙебеҙҙең сығышыбыҙҙы Башҡортостандың атҡаҙанған кешеһе диджей Фатих һүҙҙәре менән тамамларға булдык. Ләкин улайтманыҡ. Алты йөҙ